في الزجاجة. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا الله يا رب العالمين، إياك نعبد وإياك نستعين. ألسا كما بمنك دينك كما بمنك دلاي ودي التوحيد معرفة الله. أخوتي كتشا نيكو معرفة الله توحيد بوك، نيكو توحيد، نيكو العقيدة، نيكو لمنيا، نيكو دما بيد بيونكم من بعد بفر نيكو توي العقيدة. ألسا الإمام الشافعي يعني أحمد بن حنبل يعني كني ولي أنك سنة المامي با ناني دوي. أحمد بن حنبل أي كرنك الشافعي يا كرمون غكرني جرك كورا ككو فافنا كي أدم المامي باي أنا كرمون مين على دبال نكرنا كرسافة وكورا كابيني أيوتي لونكما لك لمن يعلم تناظر ويه مناظرة ويه ديباك فالديبا ديكاك ni almami baw be dibake mun dibato ankar mawti dibake diba kunte fuy bray ala sawoy minya anko non ankawta anga ni tabla ani la tabla lika gela mo wodi dibake la no ta ala ka qur'an defle hadisa fle ka bla keneka e mi fo ayira ni fo mi fo ka ayira min ta mana sura kun anko tigita ta anka dimbla hakilla ko arabe ni so bi ala be sewa ko e ka sanken anti gara nyani le bla san nyani se ala la nay mi fo abota ونوكا بؤوني وفي الدبالاني. شافعي أنك كرندي أحمد تناظر ومناظرة في تارك الصلاة ما من تسون كسلي وتجي كيتي كافر دون ولا كافر مغمي السلي دابلا. فقال الشافعي كون يا أحمد أحمد أتقول إنه كافر؟ شافعي كاكا كرندي أحمد ما أكو بسون كفوكاتي كافر ديوا ما من تسلي ego ko kafiriye yalo suna mo famba be de boka dunako ni tarama ka jamana nunka ay wasalafi nun abbe de boka hanna beti afamba be de boka so ka dal yabu bulo ko fuite mali kafirati ko dal dablali ali sabu bulo de yore nasa shafi ko ahmad ma ako eko ko ma min tisay ko kafiri de qala na'am ahmad ibn hanbal ko na'am o he kafiri donc qala شافعيكو إذا كان كافرا ولا يصر كافر دينو موامي مسالي وي كافريه فبما يسلم بوبرا كسيكا كسلامي يري وبكني موندي بعد اسلام يكون كما يكون موامي مسالي وي كافريه او مون يرا دي ياد اسلام يكون موندي بعد اسلام يكون. قال ابن حنبل يا كرم وجر يكون يقول لا اله الا الله محمد رسول الله. أحمد حنبل كو من بعد الإسلام يكونه ودي أكاه لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ودي بعد الإسلام يكونه. أحمد بن يكرم والشافعي جابي لنكم مني. قال الشافعي فنكو أكرني ما أكو فالرجل ائتني مستديم لهذا أبني فلان أبي كان لا إله إلا الله أيا فلان إدو كافر دو كو بس كان مسالي edi gotu ko kalimatu shahada ko da badu islam yakono o ko da badu islam yakono abeni fo da yako la kalima la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ko da badu islam yakono adumbe kan ko fo donc aduna wala madu aka salibali yani ko rede misal tumba doyi tumbo de fo ko sako la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ko da badu islam yakono chedu mbo fo la edu ko halsa ko islamete ko parce que ati salila amen munde ya do islam yakono لا إله إلا الله محمد رسول الله. لهذا القول لم يتركوا أمابلا. قال يسلم بأن يصلي ويرى بأحمد كوكرم وما أكبر كسلمي أبي سلدي. قال شافيكو أحمد ما صلاة الكافر لا تصيح كافر كسلت منه سلت كافر كسلت منه
ko kaka sari na so atuma kalimatu shahada fo ne ko kaka sari ko de ba dum ay aka salte mina parce que amado folo e ko kula ke la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko de ba do islamiyana wa nasru ta do islamiyana fu salli ba dum na ya ta ke sali sali be mina ci ko amado folo ibe baranyman fen fe ke islamiya kono fi ka kalimatu shahada fo ka do islamiya kono ibe so ka baranyman ka ala ba mina mais mo mi ta ke sali ama kalimatu shahada fo amado folo e aka sali be mina ka salte sa ولا يحكم له بالإسلام بها وتماتك إسلامية ويربي فسكت أحمد يجو وكرة أقللا إكو فاق سالي أولي بعد إسلامية إلت لك فو كل ما دو إسلامية لا كل كلمة الشهادة دي أدومي كان كوفو هل سأبلو أما دو إسلامية لا بس كما سالي دامنا أما سالي دامنا وكرة يجا كمولي إكو كلمة الشهادة بعد أدونا كبا إسلامية دو نيراني سا nere benka ide foni yorina parce que akuma kagel sali islamaya kloma bilibili baduri flanande ni islamaya kuma be fara nyon kan fen kelem pe de ka boy mo fen be fo ko ka bo saliye dine tulla kun kay bulu ala kan kisama karamo be yansiri ambe karamo be de kan sire ay ta karamo be yinga islamiyya dino ko fen kelem de ka bo di fen be way tawhidi kalimatu la ilaha illallah ka dawla woni ka bo dine kuma beye abe itara duna yoro uribi itara yoro itara maka itara madina itara duna hani itara mali rek karamo ni ka bibina senegal karamo mutani karamo itara yoro ba fi kalimatu shahada kalimatu tawhidi kada la ilaha illallah la tawhidi limaniya aqida woni ka bo dine kuma beye ala kira nale santa aniko santa ni saba atafo mashima ay sali ay su ay jakabo ay hijib ay jeniya dabla ay sheri dabla ay kalantire dabla ay namra dabla ay ala sagoke atiri shifo santa ani saba ba ko qulu la ilaha illa allah tuflihu bayna ka fondi ka bokuma be ni kuma wera tumi ka boy ala ta tuba damno bla ama damno wulula kuma bana yankoy tawra te tiya dron de billama nina ken ye kanon tilesta ni nyere fa yani ka sambe libo ata hal membe libo sita sika sitala mene tiye doma iba fo tijro aglera chocho ka bele banga to nyala aglera chocho bele banga to nyala ala kan fara tiya tuko aflana ni ka bodine kuma be la ilaha illa ko fe o de ye as-salat don yoro na sansan shafi ka kuma bayira sali baliyati mo ke kafiri kakarande ahmed hanbal bayira ko ni masali ye kafiri de ko maka jamana du famba be ka madhabu wode ahmed hanbal ka madhabi an ka ni fe an ka madhab chamanye maliki yayi kata Maroc kana blaya kana Mauritanie kana Senegal kana an ka jamana la mudu famba be maliki yayi mais ni tara maka jamana nun kanye ulu ka madhab te maliki yayi ka chayade waye hanbaliya hanbaliya de ahmad ibn hanbal ka tasira wode ulu ka madhhabi ibn hanbal du filika fusano ko ni masali watma ye kafiri de ni yo ina ba ira ka fo kuma ni korona ni minye ni yasali la ala nakari ka fo ala masali wajibiya tam perdu do mo de sali wajibiya kamla do salila sali te wajibiye ala ma wajibiya ayo mingan yade odi yake kafiri ay sali bariya mi ko ma ke kafiri de aba sali o ma ke kafiri me aya bla jukuna ko ala ma wajibiya ala ya dagandi ale yere kira kafiri ka dawdi parce ala yere ka ordu asirum nisra ala de mo ko bo junube o te ka sali bariya wi kun ko ni yake ibana fasoro ni ma ke balon bi so o yakun me ka tafo ala yere mi ya wajibiya wala ma wajibiya ka tlaka sali halala sali bariya halala ya ko dagandi abe da ka sali dabla o ka bon ka timsali bariya wodi yake kafiri ne bisa ka talibu billah ni shehu ba flen ka kuma kan wodi ni lori kila famba be chama fo nyo nya dibi anyo fo don ko hali sunna mo yere ka ni mo ba no to yeko al-imam al-albani alayre sunna nya mo do men yorna ay ayaka mo sunna mo ka sira blaya ale ko ku salibaliya na kunye salabatu yade iman nakari ima fo salite wajibiye salibaliya imo dagandi fi masali donon ka sabe ke salabatu yaye kabe fi maslame junubu bilibili ke ba ma te fi makafiri salibaliya inti bo islamiya kono pio kati fara kafiru ka jonyo ho al-albani
sunu mo ka hadisa don na numéro 1 do na ka bitlina ma fa be ale de numéro 1 mo na jete ale bula na maka ko la sama na akani bu chele aka hadisa lon ala de ba dan anke bo syria anti tasira bo tasira la de mimbe milo dron amba ni de kumai donc munya ke kafiri sano sali balia dron tede ay sali saboté ako sali sa temperide ala de masali wajibiya ka sali da dabla o be daga foita la ayo min ngani ya wodi yake kafiri ay sali min dabla o ma ke kafiri ngani ya min fara la kanite wodi yake kafiri ambo kuma sunyati halsa ambe limanya toninka itawo bambulo ni yeta nambe kuma yaka loni kala ko ibika kuma bo kitabu min kono ibe zizenodi Muhammad ta tabo aywa ko kitabu so mun to ala kale de ko na hayuna hina ibe ka kuma tawde ko fi bolasi duratun nasihina nani wannan nun abu mo do nyina ko kuma be sahalen de kasar kuma chaman da ba kuna shi sahalen de ko ambe wanju ka kitabu chaman nabi a kitabu irman ka taka wanju ka ala de wallahi kida ko ay ko mako al marji hal ya kitabu blanc ika kuma go livre mun yibo de sibe folo uli ka marji u defile nasra be maraji mu'tamada yi ubi fara lo ne kida ko ni marji u do bala mite mu'tamadi yi ubi fara konfinga ika kitabu blanc ba o sanga bwala o lo ne kida bombe se ka semeni reke uli rebe zizi ntugula donc sa umele bono yegi bala sauma ay dala ko katisa kanabla mo shika kuma kanti kabla muna kitabu kele mo keme loni kele ba keme adiro de mo kele kele nyakra ka shiriya ka fo kitabu sale ni mo keme fle atablo fle ni beya mo todi page kele abe kramo ya mo bi samani kono to de bien page flana o fleni page samana fleni abe farle jonga ka mo keme o de ni kitabu ni fle katla ka shirya ka foni kitabun an sona ka fa asalin do abse ka karabna yurabbe an yuri ta kanu daw ala ya siri allah shari kitabu ila ma to ko aywa abdul majid az-zandani nin kitabun ye mun de fo pour que ka shirya ye ka fo dine kono limaniya ala long la ilaha illallah ka limaniya wala wodo dine fe fo la ye ale mun fo ya aka page kono to la page kono to ko ya فإن أول واجب على الإنسان أن يعرف الله سبحانه عن طريق العلم قال تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله ما بنا صون كنا صون أي ويدور دي متلا فرا ولا ما فو الحمد لله فرا ويوم فيا فإن أول واجب يكون واجب فرا واجب على فهم واجبية كيف فرلاي أبى فرا على الإنسان مغنفين كان أن يعرف الله كعلى الله سبحانه وسلم عليه اللي بجعل الله سنيا بي علي كوكا علالو علالو على بلون جودي عن طريق العلم ني لوني شراي لوني افورا يندار لو ترد نيا لوني ردي قال تعالى ودا لي مي على القران كونو فعلم محمد اللون فلو لوني دي فول لا كفو انه لا اله الا الله كفو من دو بت مساتي فو على لوني يعني توحيدي ابيكومي سالي ani salji o teta nyon ko fe de ma do teta nyon ko la ilaha illallah ani loni teta nyon ko ani ibada teta nyon ko ni fe se ba de nyon ko no yorobe na fara yororo ko la ilaha illallah loni ba kono batu ba kono na fara yororo ubudullah la ilaha illallah ba kono loni ba kono na fara yororo ko loni ba kono ala batu ba kono la ilaha illallah ba kono usabati fara abada ni mana lo an faka bu na kide fara to be ban ka fa to fo فعلى محمد الله كمون لهم أنه كفمين دو من ضمير بفرق ضمير الشأني كفمين دو لا إله عندكم على يردكم محمد في الشيشة فعلى محمد الله كفمين دو أنه لا إله إلا الله على يرى لا إله إلا الله فو محمد الشيشة كي يرى محمد إيه فرق الله فلو سنة بسيب منطون توما إيه نيفهم بايدة نيفهم بايدة نيبلي كبلي فهم من بايدة الله شهيد أن يالك سيري ككرم ربك سيري فعلى محمد ألو أنه كفمين دو لا إله بطمسورة دي تين مني التين
nantara sufu fe no o yadda makuma bere ye ulu fana beta fo nyefe ko la ma'buda batu masawere ti e ka fo ko femere de ti illa Allah fu ala ma ko femere ti de ko batu masa de ti me femere ti sufi do tarofe anyo jadi ga ligru dawla antalo la mena de ba chaman kero kan wono o yaraka ba de ba chaman fa'alam alon annahu kafamidu muhammadun ala nabi ma la ilaha batu masawere ti atindi mo ya kuru batu wala ka jaman batu wala ka sanu batu wala ka job batu wala ka jugu dasri batu wala ka femera batu ika tunga batu be ala be balaw mi leka dun la haraka juwa to be la jilani dun ta na sabar la haraka be juga be fa'alam anu annahu la qurdikati illa fu fem fla de bapu ka fembe bi la ati flana fo kilimpi ni kanga durusi ni kanga karakla su ko bien que c'est qu'à la fouille de bien sûr bien à quoi faut chier la femme la débat la maçon a tué il la faut qu'elle me faut inde qu'elle me de fouille là ne connaît qu'à tué oui tu manies alaya qui ne côté du fouille ma tué fouille ça on le tasoro dougolo tasoro anabi tasoro isa tasoro muhammad tasoro ibrahim tasoro al-arshi tasoro kursi tasoro ala to fait fouille tué nabe alaya so fona kira ala toyde ani ala ka kuma ka wayre fona o ti ala jati yede o ala ka mankutude ti ala jati o ala ka mankutude la ati jonte munte batu masa ala ti fo illa fo la de ati fo juma o fona be kenendi allah masam to ko allah ko kilen pe de bi ni to ko allah ni batu masa nyai atobe kalon afu miti jila feberaka kasoro setan bimbal ma doyin telephone ka bo fo dugur jola akolu yi bamanon de yulu ka sasara jodi ako ni wajuru la mai ka wajuru mena mbala mela mo kilen dia tum mbora bamanan yala ka kesla mai ngoy moduma nye ki ko iye fen glan obe ka jonya ko e ka fen glan ka tleke ire doya kuna wiya tete maka parce que ede setri e sisong parce que ale se ga ire glan ede ya glan jo fen me dokolo ni ko kanya jo kilen tala mi se ka ko jo do glan seti jo ye miskina ba se ka glan ke se be harama dendi ala de harama de ka khalifa ni ala bora ndron harama dendi bina allahumma wala donc harama dem be kilen mi se ka ko dokolo jo bema jo fen be dokolo ko ma tu antera o bela andi o bedla afo jobe ma o te wuli abada jo shite ni harmade marna c'était jo halika jo dorman do la ko bla rekrefe ati andi udla wala karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila ale harmade ni ala boran do ni mo e harmade de jukuna ngaya pisani bande bulo ali be ka hande la kuma ka panka du bulo fam de ke etage ka du bojo ka joro bela maga haramadi e ka tlaka ti majigi jomi aseka ya atayre kalama e de fendo fara jon ka dro ka pisani do dama seta ye miskin afodo ko jo be ma hey au jo tu antera wala jo kelen tawla nani magla andi au bedla seta ya seba andi ayo fo jo be ma odi odi atu kale liman jara ay miri kuma ina ali bora ba mana yala ka islami ko kala to do dama nimse ka to ati blon aywa mo be wala aywa jugu fara be da wala no fe ka ke su man torom anko hasbunallahu wa ni'mal wakeel ifurula halaka men tanke li wasa kuma de kemen nani ani bidu سيدنا بنا قرآن فعلم أنه لا إله إلا الله الله دي نفجون يعرف محمد فعلم محمد بيدما ألون أنه كفين يرد مرود في علمه لا إله إلا الله لا أتي إلا فو لا أتي من أتي كلا فبي أتي من بي إلا فو من فو كفين وكنا بيدي بي ودي الله لا إله إلا هو فو يتي فو الله الله جون سيفنا أي رجاتي أناتو ati ni ne ka yesi yakula no tembe fu ala jati kilibidi me to ere fana tindi ala ere jati o kilibidi a nyonte wa to fana kilibidi o nyonte allahumma ni sawla ya dair la ala be sawla be tipo
ame puissance ba madina ko puissance ba nu to da ko Allah ka fa mba wula kama kan to da Allah o fara masami sawo dukulu da ka to Allah an fara ba an to da to la ka fanya Allah ye ala be sulami 800 wala ka geji buri ka jabala beti po wala ka febere ke ka yoroti ate ko robo to ka ko ni mo be fa ala ko robo nya wala nya ni ko rawani e ka yere to da ko Allahu afo subhanallah hal ta'lamu lahu samiyan yani be to ko Allah lahu laka liman yadda ma bin sunyati وكما سرنا لمن يا نفج مودي بالا منا يافوكا جليا كاسا دانا منا قران يافوكا سا دانا منا على كرا يافوكا سا دانا منا على يكون محمد ما فاعلم انه لا اله الا الله ما بنايا muna ala kira na fana ni kuma fona ya ay santani sabaka ka fo ma ay sari ay sum ay hijibo ay hiji ay jakabo ay jeniya dabla ay shani dabla ay nambara dabla ay garantige dabla ay muwafaqa dabla ay kojugu dabla ay junubu beble dabla ay konymonke ay ala sa amani shifo santani saba o kora ni ka bobe ay santani saba ko de ka febra se ka bonyo chuduma hakili tarami ni febra tube no ka boy ka tube damo fendela ati 100 ans ani saba e santani saba ka shade kartar saba no kun tar saba tele otuma mun ale ni befo amena ndado yorodo la ka suru jawati suru yana mo jumanye la ilaha illallah kadala ode libaniya ye ode tauhidu ye ode aqida ye nafaj bande bala amba suru nya afro fore an nasru ala a'daihim ko ala be limani bo la ilaha illallah dunko debe ujuguka jugu te sula ala ko qur'an ko wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin ka mumunu deme ne ala ko haken yira kunka me mumunu deme histoire ko na mumunu deme fambe afsa ku jarabe wati dile fiko ba ko segarula kaso laban yutale deme laban de min so damnala wala timanche la hotel laban ka kitayi aflana الدفاع عنهم قال ألبوا ديفانسا وقرأ آية في هذا محل ما يرد لا بيقرأ ولا فإن الله يدافع عن الذين آمنوا الولاية وعلى كي كلمة لك الدمع وقرأ آية في الله ولي الذين آمنوا الهداية على كوكاندا على ينبغي دي مؤمنين مؤمنو ميزان على من بيتهم ينبغي تدي الهداية كي كاندا اهدنا الصراط المستقيم وبفاتحة يكون وقرأ آية في وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم bo ala te jub la ku sawla ka saku ka sawla usika sawla wati dula me kul zaman aw se jubula abe tawtala ina fa ala kira mena jubu ba kan ka ba fa so la ka laban ka taraje ko jubu fa so be la kan ma jigi matige laban kira jumanye alabana kana makka daire kafri be yare donc kul laban de fle al umuru bi khawatibiha ala muhola ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين السبيلا التمكين لهم والاستخلاف في الأرض كجورب جمع دوكرة كوكانيا أتلاقوا كدوكرة يتباوي كتوبوا قلوب لهم نولا نقرأ الآية فلانية وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكننهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا على آية كريم لا إله إلا الله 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 دونكو كجيل هارو نما دالا نالا بو جندرون أتوب لا إله إلا الله نينكو فوني فدان بي دسكون نما يبا فوتو يكا دالا دا دروتي يكا دالا لا إله إلا الله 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 عنكفو لا إله إلا الله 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 كلمة التوحيد فاعلم أنه لا إله إلا الله الرزق على أبو هرجة الطيب هرجة سنوما
مؤمنون لا إله إلا الله أفلانية ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض العزة كبنيا دوما كجو دويا كوي لجوك أقرأ آيات له ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين الحياة الطيبة وفي آيات له من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة هذا بعض ما يفوز به المؤمنون في الدنيا كمون بفهم من سردنا عدو دينية وهذا هو الذي تحقق لأسلافنا المؤمنين الصادقين أنك صحابة من تمنا أهل البيت من تمنا نكرت نتبو يكتوالا كتبت نيالا نفهم فورو يا بسر يا بسر أبو بكر تليلا عمر تليلا ونان ونان تليلا فقط تليلا سلامية تمي سانفة بنيا سرو هيري bisa si tobe musulmi bisa si ni bna kono ni se ka jabe sina mero mola parce que o kera slame tinya uye afa ila fa ila min tawiye ni aya be da fawiye anga bi tawdu subhanallah kitabuko amma ad-darul akhiratu فحسبهم قول الله تعالى على له إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا كتابتكو kitabu min karamɔgɔ ba kɛmɛ o de y'a kelen ka kitabu karan ka ban k'a sɛbɛn k'a fɔ ni kitabu nin an y'a sɛbɛn an y'an kun da kɔrɔ a bɛ se ka kɛra diɲɛ yɔrɔ bɛɛ foyi t'a kɔnɔ haku ka ne tiɲɛ kɔ donc karamɔgɔ ni bɛ wajibi kɛ i bɛ kitabu min ta ka mɔgɔw kuma mɔgɔw fɛ o dɔn fɔlɔ ومن يتأول كل مؤمن ينقى بيت لمغول هاليافله ومن يتأول أحوال المسلمين اليوم يجد أن ما وعد الله المؤمن به في الدنيا غير محقق وني بمؤمن فلا يبصر على إله من تمؤمن يه فلو موعد ياسر ما بمؤمن كوكو يمؤمن يه على إله من تانيتا وما كان صار النون ولا مسك بسر ولو ميرا وبايرا وكان لمن يأتي لا فوبال كما دافع وبيه limania be ba mafuta chama nyuje wodi ya to ala ila minta ka bu deme bu tanga ka u defense ta ku kanda roblay du ko kam ka joyro duma ka tila jugu mu fana atu deme u kam abu deme jugu kam ka tila ka hardiga senoman duma ka tila ku bunya ka nyana ma ya bambari kuna di duma ni mbela jele فيسخر ما أعده الله للمؤمنين في الآخرة كما خسر في الدنيا لذلك كان لابد من تقوى الإيمان بتوقع مثال في لكفونية مومي تنياتيو تبيت مموين بسر فول مبي لمن يبدالا مدسكونا اسكا بي نا تبيت دمين بنا كم فلو يسوتو بنا مبي مو مسيقا دافلين سوري أقول لذلك كان لابد من تقوية الإيمان قد يتواجب دو واجب كلا كان بي كما لمن يكا فغباسرتوني وتثبيته أنك سبتي دسمونا وتجديده أنك كما كرايواتي به ذلك بنشر علومه بين المسلمين كالتوحيد لمن يا كواجد كاكا كافو واجد كرو فابي ترى يرى دي باسر واجد كلا دي كبالاكا بس عندك ابو دين كما بي عندك غاتشا كاتين كما بيكا او دي فون عندي وبتطبيق احكام الدين عليك الدين كيتو لبار وكان على العلماء لون كلا توكا ان يبادروا كوتريا لون كلا كوتريا للقيام بهذا الواجب في جوني واجبي لون كلا بيكان كولي كي جوني واجبي كما فبا بنياسي على لون توحيد لا اله الا الله كلون عقيده خاصة وهم يشاهدون هجوم المبادئ الإلحادية أكو كما ترى مثلنا أمي أوكسيدانتو كإيدي كروي وبافا كان أمرا كان كدين السبوتي كان يد السبوتي كالاكو بدوسكونا كالون تشرين فهم بلا جلنفه جيني براو بينو ولفنا بيكا كمليارو بو كاتا سلام جمانو كان كايسيكا سلام دو يلما كادو يلا كديني لا نمو بن chairman de bini watina ko kuma to watin da kono mo kan ga kuma aqida kan ani limaniya kan ani la ilaha illa kan ka chaya mo kuma sunniyati la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah aywa sisa sa amina siflanam anke ni limaniya kuma mi saka karo da baka kan mabala mais anye dama mi fola sasigi dama kera kan doni mi fola la hakila mun yala me hakila bisa ka kauye doni family ban yakula la ilaha illallah joro ya fam
jaka fo fen folo folo mi yere dan ala kare fa tan saba ama do ra fo o de jonja hakilla ni jira ka isa amena sai kuma jiko ko focho la ni be wele ko loni focho loni focho wajuri focho be loni focho be chuko loni focho be amena kuma kitabu toye usul التربيه الثقافيه والفلسفيه جاي ادلا الدكتور محمد منير مرسي نيدما لوني كلا كتابو بودودي أبدا كمان يجيكو كم بالتحليل جيكو يذكر الجمانية أكو وتعرف المعاجم العربية كو عربو ديكشنيرو وترى جيكو موتا ندي كان كفو موي نيكو جيكو درون جيكو موي كورا فرفو دي كفو موي كوما كوني بي كما كافين يرا كورا ني فلو ابي دام نودي وتعرف المعاجم العربية عربو ديكشنيرو فباي جيكو موتا وي مون ديفو الخلق جيكو وكو بأنه الطبع والسجية كو دي طبع إداتشو على إداتشو منا على إدات جيكو من يعني لا حاليا من مغمر يدرك فكر سجاتشو دي ني ودي كوري كو جيكو ala kalima ya dam jigo kan ga famu bide akora yere kedi hadri jigo min iyere be jigo min na tabi abi jigo min ala yida jigo min ala yida jigo min mo da jigo be ikene kana da jigo be ikonna da jigo be ikene ka da jigo tuma do ko chesirundo fimando jemando abita o da jigo be o te yelma wa ikonna fana da jigo fana be to de kada do kuti akoya ويقول أبو حامد الغزالي أي المغباد توقف سانساوي سلامه وكفيلسوفي سلامي كي نمغباو دو ديكو أبو حامد الغزالي مغبك كان كمين كتابون يني عندنا العافية بروبليم بدنا كونو اللي من نفسي فان في الإسلامي أي مغباو العافية أن يغنك الدغالة ما فا يغنتي أن يغنك الدغالة لو كتابتي يلفون يتعطوما عليه موفو الجيكولا أبو حامد الغزالي لك هنا لك يا فهم أكو ويقال فلان حسن الخلق كاب فوق ساجكو كني وتخلق أني أتخلق كني تخلق أن خلق كاب فوق ساق فلان كرسا حسن الخلق خلق دي أداجكو كني وتخلق أني تخلق بلا بوفو بنا كنا شوني تخلق كل جمانية كوتشي جكو يريده إيه جكو من كربا كاكير لا قريتو يكون تخلق jiko min bila oto ko khuluqu iye jiko min karaba ka ki yere la yere karanke ka forade karagata mo ba do fe ko ti tarbiya ki do ti jiko yelma ki ke mo nyumanye iye yere jiko karaba ni yere mani kede oto at-takhalluqu yere min karaba de ka mi ki jo fa yere mara o de takhalluqu yi khuluqu o alane i dar jiko min khalqu o yere da jiko yi ce dando wa fi mando do ni sabani kan ka bolon al farqu bayna al khalqi والخلق والتخلق مسلم ابي كان كلاو نفاق لاسون الخلق ويداتوي جنكا يداتو جدوا بوسو دوا جمادان دوا سرمان دوا كلكم دوا فسمان دوا ويداتوي كنكا الخلق وعلى ريداني جوكو ميني مو ماني يدرا بجوكو ينيلا كاسرو جوكو يفنا كافي با كربا كدير لا سيده اما سو مفلو على ريداني جوكو يتان ويخلق التخلق وده يره كربا كجو كرا من دوير لا كسرا تنجيلا asika kan tara karamo do fe tarbiya shekhu ba do fe akan tarbiya kan jugo yelema kan bilan ka sekretu goyanye ka gudro ko goyanye ka jeniya goyanye ka rasuso goyanye ka la ko dianye kan ga ko yelema kan ke haraba din faso renye otma yo karabani min ke de wurce ko at-takhalluq sabab akoroti kene ay حسن الظاهر والباطن وذكر يا كان ملاكني اقول لك ايش سانسا اكويا فانه ممكن التمييز بين الخلق والتخلق كما سكافلا ويغني وفسانسا كما يمكن التمييز بين الطبع والتطبع ان يكره سانسا والاول مطبوع والثاني مصنوع نكره دونك امي بيتا اسي كاسونيا كافاني دوفو الحمد لله التوحيد لا عن لمن يالا amina min damna wo jikodi yana kata kuma jiko anya damna jiko mo yire dictionnaire arabu kono jiko korane ni anyo fawye donc ambe bita so yati jiko bi continuer donc inshallah taala
إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في الزجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دردي يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور.